patas las mata, ¿verdad? ¿O no? ¿Por qué aquí estará tan seco y allá tiene bastante agua? No, pero hasta allí está cortado, hondo. Uy, pobre vaquita, no, esta se les va a morir. No, no, garrapata. Manchas son. Una chibola así le está saliendo aquí por la panza. Ah, no, hombre. No, no se mueren. Ey, aquí hay guapote, fíjate, Sunza. Aquí hay guapote. O tilapia, ¿vieras cómo le hizo ahí el agua? ¿El qué dice, amigo? No, pobrecita la ardilla. Allá va. Porque no le dio comida en la casa. ¿Verdad? Ahí dijo lo que era. Ahí tienes tu razón, ¿verdad? Uh, lo cargo. Espérate, espérate, te lo voy a llevar cargado entonces. Pero matalo. No. ¿Qué puso vos? Pero ponelo como puesta ahí. Ay, ya se va a acabar. Pero mátalo. Qué garra tiene. También si no lo matas ahí, lo vamos a tener que sacar. No le pegó. No, amigo, arriba le tiró a usted. Yo no le tiré donde estaba la mano. Si no, ya lo tenemos vigilado donde está. Sí, ese vale la pena sacarlo, que le hagamos un hoyo hasta el otro lado allá. Sí. Es que lo estaba muy abajo, vos muy arriba le tiraste. Que ver, allá está, ¿ves? Pues sí, pero es que le hubieras tirado donde estaba la tenaza. Pero porque la tenaza sí la tenía, le hubieras dado la tenaza, ¡pum! Se lo llevaba. Me pasó tocando los pelos. Ahí lo vamos a llevar. Qué chula se ven mis vacas. Ah, pues sí, este San Josito tiene cangrejitos. De esos. Aquí las venía a dejar para darle comida a las vacas. ¿Sí? Y aquí las trajiste para darle comida a tus vacas. Ah, grandes llantotas tenía. ¿Dónde está el pocito? Aquí era.
No, aquí cuevas, ¿no? El cangrejo. Es que nosotros la regamos. Bueno, que como vos pensabas ir de ahí para arriba, ¿va? No porque no hubiéramos ido hasta allá abajo. No querés una manzana. Pero estas son manzanas pedorras. Ah, aquí sí hay cuya, mira. Ah, por vida. Si la tiras aquí la detengo con el pecho. Ah, muy alto la tiró. Aquí sí hay morros, mira. Uy, pero eso no es tan bueno. No, eso están tirando. Aquí se van a ver de estas cosas, mira. Puta. ¿Mm? Sin cuya. O sin cuya, no sé cómo es. Ahí hay otra rascada, mire. Allá está otra rascada. Aquí hay otro cangrejo. Creo que el cangrejo es el que está de fuera. ¿Dónde es cangrejo? Ya me falla la vista. Allá abajo del palo. Cangrejo, tírale usted. Tírale. ¿Sí? Ahí sí tenés que pegar. En ese ñuñuquito ponelo. Acordándome cuando era militar, ¿no? Te faltó una vuelta. También ahí si no le pega. Sorry. Le pegó. No le pegó. ¿Ah? Le pegó. ¿Dónde está tu tirador? Oye, sí. Ahí está. Es que es un cangrejo. Ahí se quedó. Le va a tirar otro. La caca le salió. Es que también hay fallado con esa mampuesta que le habías dado. Sí, hay que llevarlo. Va que rascada esa que está ahí. Ahí a la paz, abajito. ¿Ah? Le vas a tirar otro. Está vivo. Si no le zampamos otro. Ni lo veo. No lo veo. Ese no es. No es ese. Vamos a tirarle. No, hombre. Ah, pues no, mejor llevémoslo. Saquémoslo ya. Ni le voy, no le voy a pegar. Este estado no pega. Es que no lo veo, la verdad. Va. O no lo enterré en el lodo.
Pues ya te digo. Espérate, ahí está. Ah, ahora sí lo veo. Ahí se va. Es que le hubieras tirado vos. Se fue. Tíralo. La regamos, mano. Pues sí, yo ahí lo miraba. Ay, sí, la re... No, pero se va a morir, va. Ah, pues no. Si pues ahora más no le va a pasar nada. Ahí está. Está cargado. Hoy sí. Dos tapas, Luis. Dos tapas, Luis. Bien, escuchó cuando le hizo ¡pah! Y se abrió así. Ahí cerquita. La punta le fue a poner. Ahí está yo, le hubiera pegado y me hubiera dicho, venga a tirar. También, si no es así. Ah. Pero esos son los más ricos con huevos. Con huevos son sabrosos esos animalitos. Ajá. Pues sí. Ey, ese era, yo lo vi más cholo. Ay, qué muchacho. Ojalá que esté ahí después.